Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe imeko kaGustin Sereno obaleka pha uqela leKaizer Chiefs umfana omdala. Indaba yakhe uSereno malunga necontract yakhe. Contract yakhe uSereno yaphelelwa pha ngoJuni ka2026 apha kulo nyaka. IKaizer Chiefs ke ayikazi okanye ke ayikafiki kuye imxelele into okubana ke ithini na into malunga nekamva lakhe. Kodwa kokuvakala into okubana kuSereno lo usepha eJohannesburg nefamily yakhe. Now khumbula into okubana ke uSereno kumfana omdala uneminyaka eyi34 ezelwe, uzoba na 35 apha ke ngoFebruary. Ngokwalapha ke eMzantsi Afrika ke iplayer ke ngaba ingaqala pha ku33 years ukunyuka okanye ku30 ukunyuka. Siye sithi lixhego ke elo ngokwalapha eMzantsi Afrika. Ndingayazi noba into yayisuka phi ke leyo yayibekwe ngubani, kodwa ke ixesha elininzi ke kuthiwe ke mdala ke umntu ke abekwathi 30 kunyuka. Bekhona oCristiano Ronaldo, oMessi, oPepe phesha kolwandle besaqhubeleka bedlala, oThiago Silva beqhubeleka bedlalela amazwe wabo. Sibabona nakwi-World Cup abafana abadala, abanye sibabone napha kwi-Euro abafana abadala. Andiyazi lapha eMzantsi Afrika uba kwenzeka ntoni, ngoba ke iKaizer Chiefs iqinisekile ngizawuqala ijonga umcimbi we-age pha kuSereno, ijonga indlela aphefoma ngayo umfana omdala phambi kokubana ke imnikeze contract. Yiyo ke le nto ke abahlaziyi ke abanye baye bathi ke mhlawumbi ke uSereno ke ithuba lakhe ke lelezi ntsuku zishiyekile nyaka zishiyekileyo ke azibonakalise umfana omdala, axhome isandla sakhe athi hayi ndisekhona, ndisengalincedo kule team mhlawumbi ke Kaizer Chiefs ke yosikwa yinceba nemfesane apho ke yawutsho ithi sikunikeza noba ngunyaka ke mfana omdala. Okwangoku uSereno usengudinga indawo, usalenge ke umfana omdala akazazi lokubana ke kwenzeka ntoni na, ngoba iKaizer Chiefs ke ayikafikelela ichoku into okubana ke mfana omdala ikamva lakho lithi. Sinipheke imbali kancinci apha ngoGustin Sereno. uGustin Sereno umfana omdala ke wayebaleka pha kwiMamelodi Sundowns. Umfana omdala lo uphumelele iitrophy ezi-12 pha kwiSundowns. Uba ndibala kakuhle iiligi zisixhenxe zi7 iiligi aziphumelele pha uGustin Sereno. Wazi umfana omdala waphumelela pha iNedbank Cup ezimbini, wazi umfana omdala waphumelela iTelkom Cup, wazi umfana omdala waphumelela pha iMTN 8, wazi umfana omdala waphumelela iChampions League. Umfana omdala ke eAfrika zikhaphu ezo ke ezathi zaphakanyiswa sisandla sikaSereno ngexesha ke epha kwiMamelodi Sundowns. Waze ke lapha ke kwiKaizer Chiefs kwaphakamisa iNedbank Cup le bayiphumelele pha kwisizini ephelileyo phantsi kwesandla ke sikamlumzana uNazarethen Nabi. Injalo ke baphulaphula imeko kaSereno ayikacaci iKaizer Chiefs ke ayikamcacise into okubana ke umfana omdala ke ikamva lakhe lithini. Ndifuna ke baphulaphule ke ningene ke nani ke nitsho into okubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.